ruahnak nakin kan i ton a tuan deuh. June ninga le niruk ah khin kan i tong te ṭheo lai ka ti. Mah hlan ah kan vun i tong i emergency ton in kan in tong rua te chairman. Chairman nih phone a ring ka chon i nihnih ni zan ah khan Sabawi zeitin thawngṭha chim ding na tlamtling lai maw ka ti. Ya tuni cu nihnih ni si cang ṭung kan i ti. Nihnih ni lawng si rih a ka ti. Emergency in thawngṭha chim a ka ti. Emergency cu si lem lo cu te thawngṭha chim ahcun thawngṭha chimtu cu kan i ready zungzal ding si. Zei ruangah dah kan i ready khawh ti si ahcun kan chim hlan ah kan i nunpi awk kha si cangmi si. Cucaah cun nihin zan i ka chim dingmi zong hi kai nunpi mi chungte in ka vun chim lai i cu te cu ṭhannak kong a si. Ṭhannak kong a si i Pathian sinah thla kan cam hmasa hna lai. Pathian Bawipa kan i lawm, kan in thangṭhat. Nihin zan ah na biathiang ruangah siseh, nangmah thangṭhat duh in mino mah vialte kan i hmu kho, kan i tong kho. Na biakinn thiang chungah caan kan hmangṭi kho. Nangmah tu nih kan lakah kan umpi law, nang nih kan fian khawh nakhnga ding caah thlarau fimnak, na biatak fimnak kan pe, kan bawm hram ko tiah na sinah thla kan cam. A chimtu a ngaitu kan nunnak ca, kan taksa ca, kan thlarau caah damnak le ṭhannak a si nakhnga ding caah nangmah umpinak sawm buin le nangmah lamhruainak bochan buin thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Vah ka hmang ngai ka vak la maw pa. Thingkung he phun hnih na ṭhang. Zeitindah ṭhan a chim khomi nan um lai maw? Thingkung pangpar he phun hnih na ṭhang. A phunkhatnak cu a par kan hmuh khawhmi, a hnah kan hmuh khawhmi, a theitlai kan hmuh khawhmi he kan zapi nih hmuh khawhmi in a ṭhang. Kan hmuh khawh lomi in zeitindah a ṭhan? A tanglei in a ṭhang. Hram a ngei i a hram lei zawn a ṭhang. Khrihfa he mi nih an kan hmuhnak zongah kanmah le kanmah kan i hmuhnak zongah lenglang in kan ṭhan awk a si. Cun chunglei zongin mi nih hmuh khawh lo zongin kan ṭhannak a um a hau i kan ṭhan a hau fawn. Inn ah zeitindah na um? Naa pumh lo caan ah, pumh caan a phanh lo tikah, crusade camping a um lo caan ah, ni sawhsawh ah, nifatin na umnak ah, nangmah te lawng na umnak ah na ṭhan zong a hau, ka ṭhan a hau. Cucu Khrihfa nun cu a si. Khrih Jesuh nih keimah ah i pehtlai u, keimah ah nan i peh lo ahcun thei nan tlai kho lai lo tiah a kan ti. Khrih ah kan i pehtlaih a hau i kan ṭhan a hau i mi mithmuh zongah kan ṭhan a hau i a tanglei mi mithmuh lo kanmah te lawng kan um zongah tanglei in a hramlei in kan ṭhan a hau. Pathian bia in kan ṭhan hau. Minung le Khrihfa a simi mino kan dihlak nihin zan cu mino si ca mino kan ti zungzal hna lai. Na chunglei mi mithmuh loin kan ṭhan a herhnak phun thum a um. A pakhatnak ah Pathian biatak in kan ṭhan a hau i a pahnihnak ah thlacamnak in kan ṭhan a hau i a pathumnak ah i hawikomhnak atu bantuk i kan i hawikomhnak hin kan ṭhan a hau. Amah belte Laimi tampi lakah I hawikomhnak ah kan ṭhang na tein pumhnak le thangṭhatnak ah kan ṭhang na tein kan ṭhan lo dan te phunkhat a um i kan ṭhan a hau rua tiah ka ruahmi zong um caan ka ngaih si le ka chim peh te lai caan ngaih lo si le kan kaltak lai hnu ah kan i tong ṭhan te lai emergency hna kai ton ṭhan te sual ah emergency khun i ka bawh lai a pakhatnak cu Pathian biatak in kan ṭhan a hau. Cu Pathian biatak in zei ruangah dah kan ṭhan a hau ka ti kan ti si ahcun Hebrew a ngan paruknak a hme pakhat nain pathumnak ka rel lai. Cucaah hmailei ah fong usih. Khrihfa cawnpiaknak a hram kan i domhnak kha hnulei ah kaltak usih law a tlam a tlingmi cawnpiaknak kha fuh usih. Santlai lomi rian kaltak kha a hram i domh ṭhan lengmang ti hlah usih. Cun Pathian zumhnak zong kha a hram in i thawk ṭhan lengmang ti hlah u sih. Tipil innak kong te hna, kutchuannak kong te hna, mithi thawhṭhannak kong te hna le zungzal biaceihnak kong te hna hi an hram ah i hel lengmang ti hlah u sih. Hmailei ah kal u sih. Pathian a hna a tlak ahcun kan kal kho hrim ko lai. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Pathian nih a rem a ti si cun hmailei ah kan kal kho ko lai. Hmailei ah kal u sih. Hmailei ah fong u sih. Kan rak i thawknak dirhmun lawngte kha si lengmang hlah u sih. Thang cang hna u sih. Kuanhni Peter ngan pathum am he 18nak ah kan Bawipa le kan khamhtu Jesuh Khrih vel le hngalhnak ah khan ṭhang ko u. Atu le zungzal tiang khin sunparnak cu amah ta si ko seh. Amen. Khrih Jesuh a kan khamhtu a hau ti seh. Jesuh Khrih kha Jesuh Khrih nih a kan ngeihmi kan cungah a kan ngeihmi vel ngeihnak ah le kha a kan khamhtu amah Jesuh Khrih hngalhnak ah ṭhang hna u si law a ti. Luka ngan pahnih a hme 26nak kan zoh si cun Jesuh Khrih cu taksa minung kan hmuh khawhmi taksa in a ṭhang i cun fimnak hngalhnak theihnak zawn a ṭhang i pa mithmuh zong ah pa mithmai ṭha a co i minung mithmuh zong minung mithmai ṭha a co e tiah Luk a ngan pahnih 26nak ah a chim. Than sawsawh si lo. Jesuh Khrih kha mah lio khan kum 12 hrawng lawng a rak si. A nu le a pa he temple le an va kal i Pathian biakchawnh ah an kal i an ṭin lei ah anih kha biakinn ah a rak tang ta. A nu le pa nih a hawile sinah hmailei ah a tli maw hnulei ah lente aa cel maw buan phut lakah aa tuai maw tiah an rak ruah lio ah inn an phanh tikah an fa Jesuh um ti ai lo. Jesuh cu an kawl ṭhan lengmang i biakinn an rak mu ya na nu le na pa thinphang la na kan tuah ma ti cun na kan tuah awk si ṭung lo tiah a ti. Zei ruangah ma ti cun nan um? Kei cu ka pa biakinn ah ka um awk a si ti nan thei lo ma? Ka pa nih a tuahmi rian le ka pa a tuahmi rian ka hmuhmi kha ka tuah ve awk a si ti nan thei lo ma? Pathian bia in ka ṭhan awk a si ti nan thei lo ma? Pathian bia he midang he kan i ruai thazaang kan i pek hna awk si ti nan thei lo maw tiah a nu le pa ti hna. Kha lio khan Jesuh Khrih kum hei nih fai lawng si cu. Bible nih Jesuh Khrih a ngakchia lio tampi kan chim lo kum 12 a si lio tan cu a tlawmpal kan chim. Cu lio cun Jesuh Khrih cu zeite taksa in a ṭhang. Kum 12 in kum 30 leng a ṭhang te ko. Rawl a ei ti a ding punghman a ei di punghman a tho a nu le pa rian a bawmh hna i cawn awk simi le vei kha a cawn hna a thiam hna a ṭhang taksa lei in. June ni nga le ni ruk ah khin seminar ah khin kan ṭhan khawhnak hnga ding ca i tawhfung pawl ka chim te lai. Mino kan si ruangah zeitindah kan ṭhan lai timi tawhfung ka run chim te lai. Jesuh Khrih a ṭhan tikah taksa in a ṭhang ti hi zeitik hmanh philh hlah. Pathian a si ko timi lawng hi kan zoh lamang sual lai. Pathian a si ko natein kum ngakchia te a si ko natein a kum he aa tlak i ai hoih in a theih awk a hngalh awk kha a cawn ve hna a thiam ve hna a hngalh ve hna sianginn kanmah bantuk a rak kai thang lai lo natein sian a rak kai i a cawng i phungbia a theimi hna he dawkaw an ṭhutṭi cu an ruahnak an i hrawm cu maka khi cawnnak phun ṭha ngai si cu. Taksa in Jesuh Khrih kha ṭhang. Cun fimnak na ṭhang ti. Jesuh Khrih kha temple an, an hmuh tawn i zeitin an hmuh tawn ti cun Isaiah cakuat hna catial hna khi a kau i a rel i a sullam a chim hna an khuaruahhar a ti cu Bible nih. Jesuh Khrih cu cawnnak in theihnak in relnak in a ṭhang. Fimnak in a ṭhang. Hruaitu paohpaoh hi carel lo an um lo ti si. Carel lo pu hi cu hruaitu ding hi an i tlak lo maw ti kan ti a si ahcun aa tlak lomi hi kan tam ngai hnga. Jesuh Khrih cu hruaitu lianngan bik kan rak i ngeihmi si. Ca a rak rel tuk ning, Bible a rak rel tuk ning, a rak ṭhan tuk ning. Cun Jesuh Khrih cu Pathian mithmai ṭha zong a hmu i minung mithmai ṭha zong a hmu ti si. Khrihfa upa te rianṭuanṭi hawi, rianṭuanṭi lakah an rian kan rinhmi hna, mino kan rinhmi hna, mino rian kan ṭuanpiakmi hna, hi mino vialte hmuh zong ah a ṭhangmi kan si a hau e. Cu minung mit hmuh zong i kan ṭhan bantukin Pathian nih a kan hmuhnak zong ah kan ṭhan a hau rih. Thingkung bantukin a cunglei lawng ṭhan si lo, a tanglei lawng zong ṭhan si lo. Taksa zong in kan ṭhan a hau. Kan ei ning, kan din ning, zeitik ah kan thawh, zeidah kan tuah timi ṭhannak he a rak ai pehtlai dih. Ih thuchi lem loin ih a huam rengreng mi zan khuadei dengmang TikTok maw Facebook maw reel maw a phunphun tua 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 e tlaipi thawh te nai ṭhan ṭhat loin ṭhan si a ṭhang lo ngaingai cu kan um lo ṭhan ṭhat le ṭhan chiat in kan ṭhan tu khi si. A hlan ahcun samsen si te hna thuh hi ka uar lo tu cu ka uar cang ko poi lo nan van ṭha kan ti hna lai lo. A hlan cu cinbawng mi tlek tuk tak hi ka rem bak lo. Atu cu ka rem deuh cang i kan si hna lai lo. Sakat tawi tuk te hna i pum he a hlan cu ka huat tuk na tein a ruang tampi ruangah ka va hua tuk lem ti lo. Mah zong cu kan sil hlei hna le lo an in sik tuk cang hna lai ka theih ko. Hika i bia an hmaite LCF pawl he nu hoi na cu sakat tawi te he pumh bak an duh lo. Pinang ah kum sau ngai ka va um i Indonesia an i pumhnak ah ka va pum i ka va pum sual ka ti mi hama nu lawng ti an si. Sakat tawi tete he an i pum i an pastor nu nih annih cu a ṭhat ning cu sakat tawi te i pum hlau an ti hna lo an duh ning an i pum i sakat tawi ai hrukmi tu kha a vai ah puan aihmi te khi an pastor te nih ṭha tein an cawkpiak dih hna i sakat tawi zohchia deuh paoh kha an khuhter hna. Sakat tawi tawn i pum hlau ti cun nan ung dih cu. Lo mei pum din kung tai kal nan duh cu inn nan zuam lo cu. Mah tek cun a ṭha ngai mi si ka ti. Cu mah mah hnu cu sakat tawi pum he ka hua lem ti lo. Mah belte puan te cun nan i ken hau men la. Asilole Khrihfabu pi nih an in cawkpiak hna hau men la. Zeidah nan i thim deuh la ka thei lo. Minung mithmuh zawn kan ṭhan a hau, taksa hrimhrim in kan eimi, kan dinmi, kan ihning, kan thawhning, kan tonghmi, kan thammi, hawi kan komhmi lei ah kan ṭhan a hau. Pathian mithmai ah kan ṭhan khawhnak hnga ding caah hin taksa lei ahcun hohmanh he zohchia um cu kan duh lo caah kan i ralveng ngai ko nain mi hmuh lo ah thingkung a hram lei ṭhan bantuk hin kan ṭhang deuh rua lo ti ka ruah. Ṭhannak hi phun tampi in tah khawh si. Mino nih ṭhannak an ti lengmang mi he zeidah si hnga tiah ka ruah i ka hmuh bikmi aa hngal bikmi cu music band vun tlin i vai ah manfak nawn in cawkmi guitar te hna me Taylor brand te hna manfak bangmi brand si. Music a tlin deuh le a hla pawl vun i hlau deuh le cun guitar thilri seh thilri manfak nawn vun ngai he ṭhan he tahfung pakhat ah kan chiah rua ka te. Nanmah cu nan si lo. Cheukhat Khrihfabu cu mino pawl nih Khrihfabu pi sinah music cawknak ca tiah man tampi in an ṭin pia i Khrihfabu nih an sianh hna lo cun mino pawl an ung dih. Si maw? Nan i tel maw? Tel hlah, tel hlah. Nan paam. Music manfak deuhmi upa pawl nih cawknak budget pek lo ruang te hna i music tum duh lo un kha a fawi lomi bak si. Kan ṭhan ning hi mah duh lei sasawi ṭhan si lo. Pathian lungtlinmi, Pathian mithmai ṭha a hmumi ṭhan in kan ṭhan a hau. Mah lungdiriamnak ṭhan in ṭhan si lo. Asiahcun Pathian bia lei ah zeitindah kan ṭhan lai? Atu hi mino lawng kan hei si lo natein mino paohpaoh pasal a ngei rih lomi, nupi ngei rih lomi kut vun tung ta tuah u. Kan tam bak. Mi hi 200 leng kan si men lai ti. Kan si lai ma? Kha biatak tein kan hal hna le biatak tein nan ka leh lai nan kut nan tun dih lai. Bible a rel bakmi nifatin a rel bakmi kut tung tuah tuah. Pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarih. Mino 200 lakah minung pasarih lawng nih Bible kan rel. Ṭhan duh hi a ṭha i ṭhan ding a si. Mah seremnak, mah diriamnak sawsawn ṭhan a fawite mino pawl. Mah duhnak in ṭhan si lo. Pathian mithmai ṭha a co i minung mithmai ṭha a co i taksa in fimhring tein a ṭhang i fimnak ah carelnak ah theihkauhnak ah a ṭhangmi kan si a hau. Cuticun kan i tah a hau. Mi mithmuh ah a cunglei lenglang kan ṭhan a hau i a tang a hram zong hi a feh ṭhan zungzal a hau. Nai te ah thawng ka thei ka lung a nuam lo ngai mi cu hika thingkung thli a hran ruang hin vei ah thingṭeng nih a vun tlak i ai khong deng mi nufa hna kha an thawngpang ka thei ka ngaih chia ngai ka lung nuam lo ngai. Zeidik an lawh an dam deuh cang rua te dam hram hna seh. Thingkung cu a hram lei a fe lo a ṭhawn lo paoh cu a cunglei hi a kiak maw a mot maw midang caah hnahnok ngaingai buainak ngaingai a chuak. A ṭhang lo cu si lo kung a ngei lo teng a ngei lo tlai a ngei lo par a ngei lo cu si ko a si lo na tein a fek lomi thingkung ah ai chuah. Kan duhnak kan diriamnak lei sawsawh in kan ṭhan kan i timh si ahcun thlichia a hran tikah ṭhatlonak taktak kan ton tikah kan fek lai lo. Pathian bia relnak ah Pathian bia ah kan ṭhan a hau. Salm 119 relnak 9 le 11 kan rel si ahcun mino nih zeitindah a nunning a tlunlen ning ah hin a thianhlim khawh lai te na bia thawng lawng lawng in na bia relnak thawng lawng lawng na bia i nunpinak thawng lawng lawng na bia cu a thinlung chung i a chiahnak thawng lawng lawng in mino cu a lam a thianghlim lai a rianṭuan ning a thianghlim lai ti si. Pathian bia cu kan rel i kan lung chungah kan chiah i kan thuh a hau. Cucu Pathian lungtlin ning in Pathian mithmai ṭha pekmi phun ṭhannak a si, mah diriam ṭhannak si lo. Pathian bia kan rel a hau i kan thinlung chungah kan um i a luat kan i chiah a hau. Ka chim ṭhan lai, mino 200 leng ah minung pasarih pariat lawngte nih Bible nifatin kan rel rih. Tuhnu kan i ton te tikah cun mino dihlak Bible a relmi kan dihlak tein Bible a rel zungzalmi kan si hau. Kan chairman pa he kan i ton hmasa bik hnu in tuni tiang he Bible zing fatin kan i kua si ko lo mei chairman? Ka uar ngai, mino chairman ka uar ngai. Chairman sin in a nunnak an cawng u. Zing fatin te Bible kan i kua. Zerpani belte hi cu a ka ngaihthiam ve ka ngaihthiam ve ruang cu rian a tam tuk tik ca te kan i kua kho tuk lo. Pinang ah training kan tuah i Chinese New Year lio ah Malaysia Khrihfabu tampi lakah Bible a rel tam bikmi member hi Pinang Khrihfabu an si lai. An Khrihfabu min hi Myanmar Christian Myanmar Christian Community Fellowship ti hrawnghrang khi a si. MCCF an ti i training kan tuah i group in kan i ṭhen hna. An Khrihfabu member an dihlak in anmah le group tein Bible kan relter dih hna i an rel dih. An pastor pa hen kan i chawn tawn, siapa nan member pawl Bible an rel ti maw? A rel lomi pa dah tang rih, zeitindah thazaang nan pek hna? Thazaang kan i pe peng phone tein. Mino pawl mah duh in mah diriamnak lei in ṭhang hna lo seh, Pathian mithmai ṭha a comi lei in ṭhang hna usih. Jesuh Khrih kha taksa in, fimnak in, Pathian mithmuh, minung mithmuh ah a ṭhang i Samuel zong kha cu bantuk ṭhiamṭhiam si. Kuat khat ah Samuel a ngan pahnih a hme 20, sorry, tuan deuh kha Luke kha pahnih a hme 52 si. Cun Samuel he kuat khat Samuel a ngan pahnih a hme 26 ah a si. Samuel zong kha a hmet te lio in Pathian biatak in a ṭhang i minung mithmuh zong in a ṭhang i fimnak le taksa zong in a ṭhang e tiah Bible nih a kan chimh ṭhiamṭhiam. Bible relnak ah mino pawl ṭhang hna u si. Crusade voi tampi nan kai lai, camping voi tampi nan kai lai, nan lung a tho lai, biafang pahnih kan chimh hna lai, rak ka cawng. Motivation. Motivation. Cun a pahnihnak habits. Habits. Motivation timi cu lungthawhnak a si. Crusade nan ta kai lai, camping nan kai lai, nan i pum lai, i pum nan vun ṭi, nan lungthawhnak cu chikkhat te peng si. Lungthawhnak he a rak biapi ngai. Natein chikkhat lawng a daih zungzal mi si. Vawleicung psychology pawl le mifim mithiam pawl khi va hal hna hmanh law motivation rian a ṭuan ning rengreng khi caan sau a daih balmi si lo. Motivation timi nih cun lung lawng lawng a thawhter i lung a thawhka ahcun zeipaoh hi nai thawk colh ve lai. Na tuah ve ko lai, nai thawk lai. Lungthawhnak nih cun rian lawng aan thawkter khawh. Zei si? Motivation lungthawhnak nih cun rian lawng aan thawkter lai. Mah khakha vawleicung pumpi nih an vun hmuhmi si. A pahnihnak ah habit kan timi cu rian nai lungthawhnak na ngei i rian nai thawk i rian nai thawkmi nai lim khawhnak na pe khawhnak hnga ding ca cun habits timi tuah zungzalmi a leh a ṭha i ngeih a hau ti si. Mah habit lawnglawng nih khan na thawkmi kha na lim tiang pehzulh kho ding an tuah lai ti si. Cu habit cu tuah zungzal haumi si ti si. University of Southern California mah nih research an tuah i an chimmi pakhat cu 40 to 45 40 in 45 ya khai hnung ni fatin kan tuahmi vialte he habits an si, a leh a ṭha a si ti a si. Ni fatin kan tuah kan ṭuanmi vialte i hnarcheu tluk dengmang bak khi kan habit a si. Sinang mino pawl nan lungfak hlah u. Biatak ka chim ṭhan rih lai. A fah zongah badminton cu khan an damnak si ko si ti. Kum hra um cangmi nan kut vun tung ta u. Kum hra leng. Okay, kum nga leng. Kum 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 khat hrawng, kum hnih hrawng. A kut tung lomi nan um eh. Kha mihlun pawl kum kum hra fai um cangmi tung tuah. Tung diu, tung tung diu, tung diu. Ah, okay. Kum zeizat dah nan hei um hnga mi dang pawl hi kut tung lo pawl hei thank you. Kum khat hrawng. Kum khat fai, kum hnih fai a simi vun tung ta hmanh u. Nan tlawm te rih ko cu ai. Malaysia kum sau ngai kan um i crusade camping voi tam ngai kan kai cang i Bible rel hi habit pakhat ah kan i tuah kho lo timi hi ningzak ngai si cu. Khuaruahhar zong a si cu. Mah le mah nan i hlen lo ahcun Satan nih an hlen hna bak lai ma he he. Satan hlen man nan duh deuh, keimah le keimah ka hleng ti dah nan duh deuh. Satan hi herh lo to pu cun a teh kha chia ve cu. Khrihfa kum zeizat dah kan si cang? Kum hra leng si cang lai tam deuh cu. Kum hra chungah nifatin Bible rel hi a le a ṭha habit pakhat te hi kan i ngaih kho lo maw? A pin tuk ma? Hman phek cu thak ko cu. Natin voksa thawtter ci te. Khua kan ruah hau. Na diriamnak lei in ṭhan i tim ti hlah. Pathian mithmai ṭha hmu i minung mithmai ṭha hmu lei mi in ṭhan khawh i zuam. Bible rel ni fatin Bible rel hi habit ah kan i tuah hau. Motivation tu zan hi thawngṭha ka chim i motivation lungthawhnak cu nan ngei ko lai. Siabawi nih a kan ti tuk i Bible ka rel cang na thaizing cu ti ha cang rial na nan ti lai na tein mah cucu motivation level lawng si rih, lungthawhnak level lawng si rih, a thok lawng nai thok lai, zerh khat an daih theng lo kho men. Natein mah kha kha zerh khat lawng na tuahmi in khan punghman te tuah ding in nai tim a si ahcun habit pakhat a hung cang lai. Sikan timi khi habit timi khi tuah zungzal mi khi tuah zungzal i sikan ngei tein tuah zungzal caan saupi in tuah tikah khin habit ah a cang ti si cu. Mah ca cun nihin ni in Bible rel in a lungthomi kut tung tuah lawi. Um hlei lo dara. A thar in dara kan thok lai. Thaizing bang Bible ka rel cang lai timi kut tung ta tuah. Ai cezele minung zahnih leng ah kan tlawm tuk rih, kut tung rih tuah. Thaizing bak cun Bible ka rel peng ve cang lai ti tuau. Kut tung tuau. Chairman, an mui ni thei dih ko lo mei. Piahtana kan kan tonmi pakhat cu zeidah si kan ti cun Bible rel hi ai thok balmi kan um. Nan i thok bal ma? Nan kum nan dong bal lo si lo mei? Zei ruang dah si nan i hal bal ma? Group nan nei lo. Group nan nei lo. Mino mehi vialte nan tam tuk, nan i thei lo, nan i ngamh lo cu nan i zah dih cu sak lo mei? Hika tlang i ṭhumi pawl nan i ngamh ma? Ngamh ma? Pengtlang pakhat kan si kan i ngamh lo cu. Kum zeizat hmanh group nan ngeih lo ahcun kum zeizat hmanh ṭhu peng lan nan i ngamh bal lo ka chim ngam. Nan zum ma? Group ngeih a hau. Bible ka rel lai tiah nai thok lai lungthawhnak in asinain lungthawhnak cun zerhkhat maw thlakhat an daih lai i cun habit timi a leh a ṭha tuah kel ah nai ser a si ahcun nikhat ni niruk ni tiang Bible ka rel peng cang lai timi biakhiahnak na ngeih lai i mah lungthawhnak biakhiahnak na ngeih hnu ah habit pakhat ah na tuah lai i na rel peng lai i na habit pakhat a hung ai cang lai i habit cu zeidah kan ti kha a dongh tiang pehzul in an tuahpi khotu a si ka ti. Mah habit khan nan i ngeih kan i ngeih hau cawn hau mi si tuahnak in cawn hau mi si kan vun ngeih lai na tein kan rel le rel lo kan i theihpi ti lo maka zawn ruangah khan ah ka rel zong a thu lo rel lo zong a thu lo ho zong nih an theih hlei lo tiah rel lo in kan um thlumai kan i thoknak kha a thi a ziam zungzal. Group kan ngeih hau. Kei he kan nih hman kei he hman do ka se chia in pawl he in inn pa hrawng kan se khuapa kan ti lai che te chen pawl nan kut vun tung ta tuau. Ah, ka inn pa pawl khua vei khuapa pawl nan si. Kan nih he hman do kan si chia in he cun ai nai ngai kan si. E kan nih Hmando khua i ṭhithruainak he mi tlawmte kan si ve i group kan ser i kan group chung ṭhihruaitu upa pawl hi taman nanmah bantuk rian a ṭuanmi taman an si i zing fatin te Bible an reltu hi zing fatin te Bible kan i kua hna. Ka chim bantuk in zarhpini cu kan i manh lo ngai cio ruangah zarhpini cu kan i ngaithiam hna. Nikhat ni niruk ni tiang Bible kan rel peng. An relmi kha ka zoh i ka rel tawn ve i cun light tete ka pek i apple tete kha heart shape kha ka pek tawn. An rel ve, ka rel ve kan i kua hna. Asinain mah kha group ngan tuk kan ngeih ahcun a poi hoi. Group a ngan tuk ahcun mi vialte hi WhatsApp group ah i tuah usih law Bible kan relmi kan i kua lai i kan i rel piak kho dih cawk ti lai lo. Rian ṭuan lo bakin off day lak ban Bible pakhat nan relmi pakhat nih rel Thlarau hrun kan hrut lai. Carel hruh sawn kan hrut lai. Zeihmanh man ngai hoi fawn lai lo. Than chiat ṭhiamṭhiam si hoi. Mah ca cun vawlei cung pumpi nih recommend an tuahmi size group kan tuah tikah small group kan tuah tikah a ngan bik zeitluk hrawng dah siseh an ti si cun pasarih he a tam bik siseh ti hi a si. Small group with purpose timi he small group hruaitu pastor pa nih a rak ṭialmi a si i annih he minung pasarih group pakhat te minung pasarih in an thok i small group mi tlawmte i tonnak hi an tuah peng i Bible an rel ṭi peng thla an cam ṭi peng i i hawikomhnak an ngei peng i lakphak ti dinnak an ngei ṭi peng i atu cu 3600 group an ngei. Group pakhat ah minung a tlawm bik pasarih, a tam bik pasarih an um i group 3600 an um. Vun tuak u. Minung pasarih cu Bible kan relmi cu i theihpi fawi te cu mu. Hika hin group pakhat, group pahnih, pathum, pali, nga, ruk, sarih, riat, kua, hra. Hika lei pahra, hika lei pahra. Group 20 a ngei kho kan si tu ah hin. A fawinak in. Group kan ngeih lo si cun Bible he le kan rel lai nain sau kan kal kho lai lo. Zeicahtiah cun kanmah nain Satan hi a ṭhawng deuh cu. Kan nih thamtham cu kan lung a thawh motivation kan ngeih caan le kan habit kan habit zong cu caan saupi vun tuah ve lo cun har ngai rih cu mu. Mah i a poinak khun cu dohtu kan ngei zungzal i kan dohmi hi mit hmuh khawhmi ral an si lo i tiah Pathian bia na kan chimh cu. Kannih cu thi le sa a ngei lomi, doh khawh lomi, hei ti taksan tei khawh lomi, hriamnam tukvelh awk ṭha lomi Satan khi dawh kan doh i amah Satan zong nih a kan doh cu. Cucaah cun Bible rel cu Satan nih a duh bak lo caah na lung a tho lai natin habit bantuk nai tuah lai natin an bawmtu, an dirhkamhtu, Bible na rel an theihpitu, na rel maw tiah an haltu, na relmi share-nak, an relmi na rel ve khawhnak group te kan i ngeih hau. Khi nih khin dakaw a ṭhawng deuhmi, a fek deuhmi i ṭhithruainak, i hawikomhnak, thlacam bu, Bible rel bu kan ngeih lai cu. A tam voi tampi kan i thok ko lai i kan donghter khawh tawn lomi hi motivation level lawng in thil kan tuah tawn, thil kan thok tawn. Habit timi zulh zungzal, tuah zungzal a leh a ṭha pakhat ah kan i hman a hau. Cu lawng si loin group kan i ngeih hau. Bible rel a duhmi vialte kha group ah mino chairman nih he le chat tu zan ah cazin tuak hau. A hau khi dah hau group ah. Har tuk maw mino chairman? Thawngṭha ka chim ah hin ka thin phang pah mi cu rian ka pek zungzal hna. Atu zong he nan sia rem thang lai lo. Chairman, thazaang na pek hna hau. Nangmah lawng Bible na rel i thluachuah vialte na fir kan dih hna, na chuh dih hna. Kha, thaizing in ahodah Bible rel lai? Kut vun tung ta tuau. Kut tung bak aw. Ka lawm, ka lawm. Kan pastor te pahnih an kut an tung lo rel an i tim rua lo. Pastor te cu nan ngaihthiam hna lai. An rian a tam tuk i an rel lo cu si lo na te an relmi an i rin caan um ko lai. An rel ve awk si. Pastor te nih hin ei mino pawl nan group zeidah lawh Bible nan rel kho ma nan i kuam ah hodah rel rel lo zeitindah rel khawh ding thazaang na pek lai i hal peng ding si ma kha Chairman se Silver kha siapa Bible na rel ma ti vun hal man na khuasik sim nih an paih dih lai. A fawi lo cu. Mino dirhmun in pastor te Bible na rel ma ti te hna cu hei ti a fawi lomi rian a si nain thlarau i kan ṭhan duh si cun makha kan i hal hau mi te si. Kei hoina mino chairman hoina ka palh lo cun nangmah na si ko rua. Bible kan kuat mi hi hna hnawh maw tiah kan hal si lo mei? Hna kan hnawh lo ka ti. Hna kan hna hnawh lo tiah ka ti a hnawh sual si cu makha a lih a ka chim si cu. Thaizing Bible rel a thok dingmi vialte mino sinah ca kua cang u. Ca kua law mino nih chairman nih an zohpi hna lai minung pas panga in pasarih group in an ṭhen an ṭhen hna lai i group pakhat ah minung panga in pasarih nan um lai i Bible nan relmi nan i kua peng lai i nan i theihpi peng lai. A caan caan cun lakphak ti ding ti u law zeitindah Bible na relmi zarhkhat chung Bible na relmi zei thazaang dah na lak timi khi minute pathum hrawng chimter hna hmanh. Ma cu kan tuah cuahmah ve mi si maw? Hihi ka in kan naupa te Cungbawi na kut vun tung ta hmanh. Eh, Cungbawi zong hi kan group ah ai tel ve mi si. Bible relnak group ah ai tel. Bible rel peng ve, kan rel peng ve, kan i kua peng ve. Ka chim bantun Pinang Khrihfabu hoi na cu an nih cu an Khrihfabu member dihlak group an ngei dih i Bible an rel dih. Kan khua Hmando pawl zong atu hi upa hruaitu group cu hruaitu group ah Bible kan rel dih zing fatin te. Cun hika kanmah zong nih group dang kan ngeih rih. Cun ka dangdang zong ah group tete kan tuahmi a um. Kanmah group theng kha join hau lo. Nanmah tete khan group kha i ngeih ve u law minung pangan pasarih kha i et u law rel ṭi u law i kua peng u law nan i kuat tikah rel taktak u law laih tete kha i pe u nan rel kha thei hna seh an rel kha thei hna seh nan kuat cio kha nan i theihpi hna lai i a kua lomi deuh a thazaang a der deuhmi le a vei deuhmi ai zei ti a daithlang deuhmi zong kha thazaang an la thlum ah ṭhan le nan kal kho thlum ah le tu hnu thok in mino zahnih leng lakah kum cheu hrawng June thla hrawng ahcun thla thla hnih chung hrawng ahcun group a ngei lomi mino hi um hna hlah seh. Nan group chungah hin yin yin ni ni ten um u nan rian ṭuan khawhnak nan lungrualnak a ṭhawn tuk lai ning he mak. Atu an cun hi mino tam tuk nan i dawh tuk nan ṭha tuk na tein nan i ngamh lo he. Nan i nan nan i ngamh hna lo. Nan i yin hni lo, rian nan ṭuan ṭinak ah nan i bawm kho taktak ti lo, nan ruahnak nan i cheu ngam ti lo, nan i chim ngam ti lo. Mah ruang hin ṭhanchonak he nan ṭhancho ding zat in nan ṭhangcho kho tawn lo. Pathian nih ṭhangcho dingin a kan sermi kan si i Pathian nih taksa in ṭhang dingin a kan ser i cun thlarau zong in ṭhang ding kan si i mi Pathian mithmai ṭha zong co seh ti kan duh i minung mithmai ṭha zong co seh ti zong a kan duh i cun carelnak theihnak kauhnak zong ah tu seminar nan tuahmi bantuk zong hi theih kauhnak kan ṭhannak i a lam phun khat zong a si i cun thingkung bantuk cunglei zong in kan ṭhan hau i a tanglei a hramlei zong kan ṭhan a hau. Cuti kan ṭhanmi cu a pi a cah lo nak hnga ding caah ai bawmmi group tete hi kan ngeih a hau. Mah kan ngeih lo ahhin cun kan thok zungzal lai natein a thok ah kan kir ṭhan zungzal lai. A hmasa bik i Bible kan relmi kha kan i cinken hnga maw? A hram thok ah kir ṭhan lengmang hna hlah usih. Nolh ṭhan lengmang hna hlah usih. Hmailei ah fong cang hna usih. Kir ṭhan lengmang ti hlah usih ti si kha. Kum zeizat dah Khrihfabu kan si Khrihfa kan si cang. Bible rel te ko ko hi habit pakhat te ah kan i chiah kho lai lo maw? Kan tuah kho lai lo maw? Tuah kho e, kan tuah lai i kan ṭhang lai i Pathian duh zong in kan ṭhang lai. Kanmah diriamnak sawhsawh men in kan ṭhang lai lo ti hi thazaang kan i pek khawhmi siseh law Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh.